Quote imeneyi ndi imene kubwera pa Evangelism, page 616 ndi 617. Akuti no, Mzimu Woyera ndi munthu, chifukwa iye achita umboni ndi mizimu yathu kuti ndife ana a Mulungu. Ndipo uthenga umboni umene ukaperekedwa umanyamula ndithu umboni wake. Ndipo pa nthawi imene takhulupirira ndipo tasimikiza kuti ndife ana a Mulungu, Mzimu Woyeranso ali ndi umunthu, koteroko amanyamula ndithu zibwera ndi munthu, koteroko amachita umboni ndi mzimu wathu kuti ife ndife ana a Mulungu. Akufunika sakhalenso munthu wa Mulungu, kotero atha kufufuza zinsinsi zimene zimakhala katikati mu mtima kapena m'malingaliro a Mulungu. Now, quote imeneyi titatiye tiwerengere ndi Baibulo, tione zinthu zingapo mmene tikuzipa zooneko. Roma chapter 8, verse yake ya 15 ndi 16, koma tiwerenga 16. Anaona kuti Mzimu yekha achita umboni pamodzi ndi mzimu wathu kuti tili ana a Mulungu. Now, chinthu choyambira chimene ndifuna tichimvetsetse nchona kuti no, akamati Mzimu achita umboni pamodzi ndi mzimu wathu, funso limafunsidwa kuti no, chiforce kapena mphamvu chabe ingachita umboni? Yankho ndi ayi. Komano Mzimu akuchita umboni ndi mzimu wa ndani? Wa munthu. Okay, tiyeni ndipitizeni. Kuti tili ana andani? A Mulungu. So mwanjira mzimu wa Mulungu ndi mzimu wa munthu uchita umboni. Now, funso limakhalapo ndi kuti no, mzimu wa munthu ukachita umboni umakhala munthu wapadera kuposa kukhalanso mzimu wa munthuwo? Mukuona funso lija chimene kulipite? Mwanjira ina, ngati tikhulupirira tino mzimu ndi munthu wapadera chifukwa tochita umboni, ndete tikhulupiriranso tino mzimu wa munthu ndi wapadera chifukwa tochita umboni ndi mzimu wa Mulungu. Mukuona amenepo? So argument apopo ibwera ndithu ku spiritualism. Ndete tiyamba kukhulupirira tino mzimu wa munthu umadumpha mwa munthu akamwalira. Mwanjira ina tiyamba kukhulupirira ziphunzitso zodabwisa zimene makolo athu sanatani, sanalandireko. Okay, now ndimafuna kungolimbikisa china pamene pakukamba za kuti amasanthula zinsinsi za Mulungu. Tingowerenganso ni Bible, 1 Korinto 2 verse 11, akuti no, pakuti ndani wa anthu adziwa za munthu, koma mzimu wa munthu uli mwa iye? Momwemonso za Mulungu palibe wina adziwa koma mzimu wa Mulungu. Okay, so mwanjira ina palibe amadziwa za munthu koma mzimu wa munthu. Okay, so ngati zili choncho, mzimu wa munthu ndi wapadera kuposa munthuyo? Ayi. So mwanjira ina zinthu zimene timaziwa ife timaziwa mkatikati mwachani? Mwa moyo wathu. Chimodzimodzi ngati imene Daniel anachimanga, ati purposed in his heart, anachilingalira chinthu mumtima mwake. Nebukadnezar anavutika mu mtima mwake, Daniel 2 verse 1. So zonse zingotilimbikitsa ife nawo tuno mzimu wa munthu ndi moyo wa munthuyo. Mwanjira ina mzimu wa Mulungu ndi moyo wa Mulungu. So zinsinsi za Mulungu zimadziwika katikati mwa moyo wa ndani? Wa Mulunguyo. Ndipo chifukwa cha chimene chichi titha kuwerenganso mawu amenewa. So Mzimu Woyera ndi munthu. Mwanjira ina tikamakamba za kuti Mzimu Woyera ndi munthu, kuti Mzimu Woyera ndi munthu, Mzimu Woyera ndi munthu wake utiyo? Chifukwa tichi tikugwirizana nacho kwambiri. Yohane chapter 4, tigwiritse ntchito Bible kuti tikamvetsetse mzimu wachinenero. Yohane chapter 4 verse 24 kuti no, Mulungu ndiye mzimu. So mwanjira ina Mulungu ndiye nda mzimu. So akamati no, Mzimu Woyera ndi munthu, Mulungu ndiye chani? Mzimu. Zoona zimenezozo, Mulungu ndi mzimu. Mukuona pamenepe? Fati amachita umboni ndi mizimu yathu ndife ana andani? A Mulungu. So icho palibe vuto lililonse. Ndo akamba zoti ati no, Mzimu Woyera alinso ndi umunthu, ichonso sitingakane. Fati no, ngati amboni amanena ati no, Mzimu Woyera ndi mphamvu chabe yochokera kwa Mulungu, koma ife sitikukhulupirira choncho. Tikuona no, Mzimu Woyera uli ndi umunthu. Tikuona pamenepe? So tikaona pano akuti he must also be a divine person, akufunikanso akhalenso ndi akhale kuti ndi munthu wa Mulungu. So Mzimu Woyera amene tikukambayo ndi mzimu wa Mulungu, ndi moyo wa ndani? Wa Mulungu, umene uperekedwa wa ndani? Kwa inu ndi ine. So quote imene sikuonesera trinity ine iliyonse, chifukwa ngati tikuona tino, chifukwa tino mzimu wa Mulungu ali ndi umunthu ndi zina zotere, ndiyoti mwanjira ina tionanso tino munthunso nayenso mzimu wake uli ndi umunthu. Ngati zili tero, ndiyoti tikufunika tiyambe kukhulupirira kuti munthu, man has an immortal spirit. That's why timene timaona kanyanga kakang'ono ndi utatu wa Mulungu, tinaona kuti Akatolika amene akuti chisime cha ziphunzitso zawo zonse ndi Trinity. Tionana kuti Akatolika amakhulupirira kuti munthu ali ndi immortal soul kapena ali ndi mzimu umene umadumphamo akafa ndikupita ku purgatory kapena kumwamba. Chifukwa choti chani? Chifukwa chenatu mzimu wa Mulungu mu Trinity ndi wapadera ndi Mulungu. Ndatha kukhulupiriranso natu mzimu wa munthu ndi wapadera ndi munthu. So defense ya Trinity tingangopanga defend using ma principles achani? Achikatolika chokha, chifukwa tino ndikumene chiphunzitso chimene chinatani, chinabada ndikuchokera. Ndiye tiye tioneni zinthu zina zimene inu ananena pa nkhani yomweyi pa quote imene, Ministry of Healing, page 413. Akuti chani potipasa? Okay, tiyambe kaye Testimonies volume 7, page 273. Ana tuno potipasa ife mzimu, Mulungu atipasa iye mwini yekha, kupangisa onano tikhale kasupe wa kupezeka kwa Mulungu, kutipasa ife thanzi ndi moyo ku dziko lino. So mwanjira ina Mulungu amatipasa mzimu ake, akutipasa ife chani? Akutipasa ife iye mwini. Sakutipasa munthu wina wapadera iye, akutipasa ife chani? Iye mwini. Akutipasa moyo wake. Tiye tioneni pamene pa Ministry of Healing, page 1 atino Mulungu ndiye mzimu, koma ngakhale zichoncho ndi munthu wapadera, chifukwa kuti wazionesa kwa ife eni. Okay, so tionana kuti no chenicheni chono mzimu wa Mulungu uli ndi umunthu wa ndani? Wa Yesu Khristu. Quote imeneyi. So mwanjira ina, kuomba mkota, tionana kuti no mzimu uli ndi umunthu wa ndani? Wa Yesu Khristu. Ndipo paife tino tionana kuti no Yesu Khristu ali ndi umulungu. Tiona tino mzimu ukhalanso mzimu wa Mulungu, chifukwa Yesu Khristu ali ndi umunthu, mzimu okhalanso ndi chani? Ndi umunthu wake. Kuona pamene papa, ndiye timafuna tingomalizisa ndi kuwerenga quote ya Ellen White imene ikupezeka mu kalata 66 mchaka cha 1894, paragraph 18. Anena kuti no sizanzeru kuti tikagwire mzimu wa munthu wina, tikufuna Mzimu Woyera umene ali Yesu Khristu, zimene zikugwirizananso ndi 1 Yohane chapter 2 verse 1, pamene akuza ife, tananga ndikulembera inu kuti musatani? Musachimwe. Koma ngati mungachimwe, nkhoswe tili nayo, amene ali ndani? Yesu Khristu. Nkhoswe wathu pakati pa ife ndi Yesu ndi Atate ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. So tionana tino ndithudi chinthuchi ndi chapaderadera. Tikatenga Baibulo amene ndimwawerengera, eni ayi samavuta kuti timvesese, komano tikatenga malingaliro athu ndikubwera nawo ku mzimu wachinenero kuti ino tikufuna Trinity basi at all cost, tizipezadi zimenezo. Koma izi zomvetsa chisoni. Yesu, Ellen White achinanena clear kuti Mzimu Woyera ndiye ndani? Yesu Khristu. Tikaonanso mavesi awiri akutiuzanso chimozimozi, 1 Korinto 8 verse 6. Tikawerenga 1 Korinto 8 verse 6, amatiuza ifuna no pakuti pali Mulungu mmodzi, zinthu zonse zichokera kwa iye, ndipo akutiuza ifuna kuti no pali Ambuye mmodzi amene, 1 Korinto 8 verse 6 akuti pali Mulungu mmodzi, zinthu zonse zichokera mwa iye, ndipo pali Ambuye mmodzi, zinthu zonse zichokera kwa iye. Okay, ndiye tikapita 2 Korinto chapter 8 verse 17 ndi 18, akuuza ifuna kuti no pakuti 2 Korinto chapter 3, tipeze pamenepa 2 Korinto 3 verse yake 17, akuti no koma Ambuye ndiye Mzimuyo, ndipo pamene pali Mzimu wa Ambuye pali ufulu. So Ambuye ndiye ndani? Ndiye Mzimuyo. Pamene pali Mzimu wa Ambuye ndipo pali ufulu. So tikapeza verse 18, anati, koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika, popenyerera monga mwakaliyole ulemerero wa Ambuye, tisandulika mu chithunzithunzi chomwecho kuchokera ku ulemerero kunka ku ulemerero, monga ngati kuchokera mwa Ambuye Mzimu. So Ambuye Mzimu ine ndani? Yesu Khristu. So Ellen White ndi Bible sizikususana, komano zikuyimba mkuta chinthu chimodzi. Ilekezere pompa, tipitiriza ndithu objection number 6 mu video yosatira. Mungu akudalitseni. Amen.